Ce soir-là, dans la poussière dorée du crépuscule, une femme osa prononcer une phrase qu'aucune épouse n'aurait jamais dite à un étranger. « S'il vous plaît, soyez mon mari. » Juste pour cette nuit. Personne ne sut d'où venait le courage, de la honte, du désespoir ou d'un instinct animal pour sauver son enfant. Mais quand il descendit de cheval, les rires se turent. Les lanternes tremblèrent. Et Red Hollow retint son souffle car un fantôme venait d'accepter le rôle d'un vivant. La fête du printemps transformait Red Hollow, petit bourg perdu du Wyoming, en un tourbillon de couleurs et de rires. Des guirlandes de lanternes de papier oscillaient dans le vent comme de petits soleils, l'odeur du maïs grillé et du whisky se mêlait aux notes d'un banjo éraillé. C'était la seule journée de l'année où même les plus pauvres tentaient d'avoir l'air en vie. Rosalie Quinn se tenait à l'écart, la main d'Ellie serrée dans la sienne. Le garçonnet faisait courir un cheval en bois sur les planches poussiéreuses, ses boucles blondes sautillant à chaque pas. La robe de Rosalie, propre mais raccommodée, disait tout, la dignité obstinée d'une femme qui ne possédait plus rien. Elle n'était pas venue pour danser, elle était venue parce que son fils rêvait de voir les feux d'artifice. Mais Miles Harper, lui, attendait autre chose. Propriétaire de l'entrepôt, des chariots de fret et d'une bonne partie des dettes du village, il aimait rappeler à chacun qui détenait le pouvoir. Son sourire n'impliquait jamais les yeux. Lorsqu'il aperçut Rosalie près du stand de citronnade, il haussa la voix, assez fort pour que tout le monde entende. « Tiens, si ce n'est pas Mademoiselle Quinn. Je racontais justement quel modèle de vertu elle est. » Les têtes se tournèrent. Rosalie se figea. Harper s'avança, théâtral. « Cette brave femme me doit 30 $ pour de la toile et du pain. » 30. Une fortune pour quelqu'un qui recoue les boutons des autres pour quelques cents. Quelques rires fusèrent. Rosalie sentit le feu lui monter aux joues. « S'il vous plaît, monsieur Harper, pas ici. »« Allons donc » fit-il d'un ton faussement étonné. « Je propose une solution. Je suis un homme généreux, surtout avec les veuves. » Son regard s'attarda trop longtemps sur son visage, puis sur sa silhouette. « Pourquoi t'obstiner à payer une dette que tu ne pourras jamais honorer? Épouse-moi, et tout sera effacé. » Les violons se turent. L'air sembla se contracter. « Vous êtes ivre » murmura Rosalie. « Ivre? Non. Lucide. Dis-moi, qui voudra d'une veuve sans dot et avec un marmot ?» Il se tourna vers la foule. « Messieurs, lequel d'entre vous épouserait une femme pareille ?» Personne ne répondit. Quelques-uns détournèrent les yeux, d'autres ricanèrent. Ellie pleurait maintenant, enfouie dans la jupe de sa mère. Rosalie tenta de le consoler, mais ses mains tremblaient. Harper s'approcha si près qu'elle sentit son haleine chargée de whisky. « Dis oui, et je serai bon avec toi. Dis non, et je prendrai le reste, ta maison, ton nom, peut-être même l'école du petit. » Quelque chose céda en elle, un fil invisible qu'on avait trop tiré. Mais avant qu'elle ne parle, un son rompit la tension, des sabots, lents, réguliers. La foule se fendit. Un cavalier entra sur la place. Un manteau sombre, un regard plus sombre encore. La lumière des lanternes glissa sur une cicatrice fine à sa mâchoire. « Jesse Landen » murmura quelqu'un. Le nom courut comme un souffle de peur, l'ermite des collines, celui qui ne parlait plus à âme qui vive. Il mit pied à terre sans un mot. Harper se raidit. « Eh bien, regardez qui sort de sa tombe. » Le muet du canyon. Jesse ne répondit pas. Son regard passa au-delà de lui, vers Rosalie et l'enfant recroquevillé contre elle. Leurs yeux se croisèrent. Une seconde suspendue. Rosalie sentit ses lèvres bouger toutes seules. « S'il vous plaît, soyez mon mari. Juste pour cette nuit, qu'il se taise. » La mâchoire de Jesse se contracta. Puis, lentement, il se tourna vers la foule. « D'accord, dit-il d'une voix basse, mais coupante comme la lame d'un couteau. Pour cette nuit seulement. » Un murmure parcourut la place. Rosalie n'entendait plus rien, elle ne sentait que la présence de cet inconnu qui venait de lui rendre un nom. Il s'approcha. Le silence s'abattit comme une prière. La poussière se leva autour de ses bottes. Il posa une main ferme sur l'épaule de Rosalie, elle retint son souffle. « Elle est prise » dit-il calmement. « Par moi. » Un frisson collectif parcourut la foule. Les éventails des femmes claquèrent. Harper devint cramoisi. « Par toi ? Toi ? 5 ans que tu n'as adressé la parole à personne. »« Cela ne veut pas dire que j'ai oublié comment, » répondit Jesse. « Un revenant qui joue au mari. » Railla Harper. « As-tu une preuve ? Ou c'est encore une de tes histoires de veuf pitoyable ?» Sans un mot, Jesse sortit de sa veste un mouchoir blanc, brodé d'un L enfermé dans un cercle d'épines, le vieux blason des Landen. « Tu veux une preuve ?
demande à n'importe qui de Cheyenne. Les Landaines tiennent leur parole. Des murmures d'assentiment montèrent. C'est bien leur marque, dit un vieil homme. Harper pâlit. Un chiffon ne prouve rien. Non, répondit Jessie. Mais c'est déjà plus que tes paroles. Et dans ce silence tendu, chacun comprit que, ce soir-là, Red Hollow venait d'assister à un serment plus dangereux qu'un mariage. Cette nuit-là, deux mensonges se croisèrent sous la même lune, celui d'une femme qui se disait mariée, et celui d'un homme qui prétendait ne plus savoir aimer. Dans le vent froid des collines, on aurait juré que la vérité rôdait, tapie entre les ombres du passé. Quand Jessie Landen rouvrit la porte de son ancienne maison, les murs eux-mêmes semblèrent reconnaître sa voix. Et, derrière lui, Rosalie Quinn comprit qu'elle venait d'entrer dans un endroit où chaque silence portait un souvenir qu'aucun feu ne pourrait brûler. « Cette ville sait qui je suis », murmura Jessie. Et elle commence à s'en souvenir aussi. Sa voix, grave et lente, glaça Harper sur place. Rosalie sentit encore trembler ses doigts, mais la main de Jessie sur son épaule l'ancrerait à la terre comme une racine en pleine tempête. « Tu crois qu'en jouant à la famille tu feras disparaître ton passé » ricana Harper. « Je ne joue pas. » Les mots tombèrent comme un coup de marteau enveloppé de velours. Il regarda Rosalie, puis Ellie, le petit garçon qui dépassait timidement de derrière la jupe de sa mère. Jessie tendit la main. Rosalie hésita, puis la lui donna. Leurs doigts se serrèrent, simples, solides. Sans un mot de plus, Jessie la guida à travers la foule. Les gens s'écartaient, incapables de dire s'ils assistaient à un scandale ou à un miracle. Leurs pas résonnaient sur les planches du trottoir, lourds d'un serment que personne n'avait demandé. Les murmures se mêlaient au vent, « C'est lui ? Il l'a vraiment fait ? Je croyais qu'il était parti pour de bon. » Harper, figé, ne trouva rien à répondre. L'humiliation le brûlait comme une lame froide. À la lisière de la ville, les lanternes s'éteignirent derrière eux. « Pourquoi avez-vous fait ça ?» demanda Rosalie à voix basse. « Tu l'as demandé. » Sa poigne se resserra légèrement. Ce n'était pas de la pitié. C'était une position. Et toute la ville l'avait vu prendre parti. Le ranch des Landen dormait sous la lune, entouré de peupliers qui gémissaient doucement. La vieille bâtisse semblait attendre son maître. Quand Jessie poussa la porte, les gonds grincèrent comme s'il se souvenait encore de sa voix. À l'intérieur, la poussière tombait lentement, les toiles d'araignée pendaient comme des rideaux oubliés. Une odeur de cendre froide traînait près de la cheminée. « Ce n'est pas grand-chose, dit-il en posant la lanterne, mais c'est sec et sûr. » Rosalie serra Ellie contre elle. L'enfant, épuisé, avait pleuré tout le long du chemin. « C'est bien plus que ce que j'espérais, » souffla-t-elle. Jessie sortit deux couvertures d'un coffre, les secoua, les disposa près du foyer. Il empila du bois, alluma une flamme. La chaleur gagna lentement la pièce. Dans la lumière du feu, Rosalie aperçut ses mains, larges, crevassées, couvertes de cicatrices, des mains d'homme qui avaient bâti et enterré. « Où dormirez-vous » demanda-t-elle. « Dehors, près de l'abri. »« Vous n'avez pas un ?»« Si. Pour nous deux, c'est mieux ainsi. » Ellie remua dans ses bras. Elle lui embrassa le front. « Merci, dit-elle doucement. » Leurs regards se croisèrent. « Tu ne me dois rien, répondit-il. » Puis il sortit, refermant la porte sans bruit. Rosalie allongea Ellie sur le petit lit improvisé. « Maman, c'est vraiment ton mari ?» Elle hésita. « Juste pour cette nuit, mon ange. » Il a l'air gentil, mais triste. Comme s'il avait perdu quelque chose. Elle sourit tristement. « Peut-être bien. » Dehors, Jessie s'appuya contre un poteau, fixant l'obscurité. La lune, à moitié voilée, glissait derrière les nuages. Au loin, un coyote hurla. Il porta la main à sa tempe, là où la cicatrice lui rappelait tout ce qu'il avait fui. Le mensonge qu'il avait prononcé pesait lourd, mais voir Rosalie humiliée devant cette foule lui avait rappelé une autre femme, autrefois, brisée sous les mêmes regards. Il n'avait pas pu laisser l'histoire se répéter. Dans la cabane, Rosalie, assise près du feu, observait les flammes. Qui était vraiment Jessie Landen? L'ancien homme de Cheyenne, vêtu de manteau sur mesure? Ou le fermier silencieux, retiré du monde? Peut-être les deux. Mais ce soir, il s'était tenu entre elle et la honte, comme un mur. Le feu craqua. Ellie dormait paisiblement, son pouce entre les lèvres. Rosalie murmura, comme si Jessie pouvait l'entendre à travers la paroi. Juste pour cette nuit, alors, merci. Dehors, Jessie fixait la fenêtre illuminée. Sa main effleura la selle suspendue au porche. Il n'avait pas voulu s'en mêler. Mais sa voix à elle, tremblante et fière à la fois,
avait fissuré la pierre qu'il portait à la place du cœur. Juste pour cette nuit, se répéta-t-il. Mais il savait déjà que certaines promesses se gravent plus profondément que les serments d'église. L'aube trouva Rosalie éveillée. La lumière douce caressait le plancher. Elle replia soigneusement la couverture, comme si la précision pouvait repousser la peur. Élie dormait encore, apaisé. Ses bottes étaient déjà lacées, son petit sac prêt, quelques vêtements, un dé à coudre, un peu d'herbe séchée, toute une vie réduite à un chiffon. Elle voulait partir avant que Jessie ne se lève. Lui éviter les dettes d'une inconnue. Mais le destin, lui, frappait plus tôt que prévu. 3 coups secs ébranlèrent la porte. Pas de doute. Les ennuis avaient retrouvé leur chemin. Quand on frappe à une porte avant le lever du jour, ce n'est jamais une visite d'amis. Rosalie sentit le froid glisser le long de son dos avant même que le battant ne tremble. Dehors, l'aube n'était encore qu'un souffle gris, et chaque seconde pesait comme une menace. Elle jeta un regard à son fils endormi. Dans ce silence suspendu, on aurait dit que la maison elle-même retenait son souffle. Puis la poignée tourna lentement et le passé franchit le seuil avec des bottes cirées. Rosalie se raidit. Elle eut à peine le temps de reculer qu'une ombre se dressa derrière elle. Jessie, encore couvert de brins de foin, les traits durcis. Il ne parla pas, mais son regard disait tout, il savait ce qui arrivait et il avait choisi de l'affronter. Elle entr'ouvrit la porte. Miles Harper se tenait là, vêtu comme pour un sermon, sourire de démon sous un chapeau du dimanche. 2 hommes du bourg l'accompagnaient, l'un triturait son chapeau nerveusement, l'autre respirait la discorde. « Eh bien, fit Harper d'une voix sucrée, la mariée fugitive n'aura pas mis longtemps à trouver un lit. » La honte monta aux joues de Rosalie, mêlée d'une colère qu'elle peinait à contenir. Jessie s'avança, la dépassant d'un pas. « Elle est sous mon toit, dit-il posément. »« Et sous ton nom aussi, paraît-il » répliqua Harper, son rictus s'affûtant. « La rumeur dit que c'est ta femme. Si c'est faux, c'est une fraude. Elle me doit de l'argent, et j'aime pas qu'on me roule. Tu veux me traiter de menteur » demanda Jessie d'un ton calme, tranchant. « Dis-le. Je n'ai plus l'intention de me cacher. » Le marchand recula d'un demi-pas, le silence des témoins devint pesant. « Tu le regretteras, grogna-t-il avant de tourner les talons. Vous le regretterez tous les deux. » La poussière soulevée par ses bottes retomba lentement. Rosalie expira, épuisée. « Vous n'auriez pas dû, si, répondit Jessie en rentrant, comme si tout était dit. Plus tard, tandis qu'il fendait du bois et qu'Élie dormait, Rosalie remit de l'ordre dans la cabane. Elle agissait comme quelqu'un qui s'autorise enfin à exister, redressant une chaise, pliant des couvertures, balayant les années de solitude. En ouvrant le vieux secrétaire, elle tomba sur un tiroir resté clos. Sous une pile de lettres, une photo. Une jeune femme y posait aux côtés de Jessie, robe simple, regard fragile. Sous l'image, un article jauni, la femme de Landen meurt dans la honte. Les mots, scandale, trahison, ruine. Rosalie sentit un poids ancien lui serrer la poitrine. Le soir venu, la flamme du feu dessinait des ombres sur leur visage. Elle s'assit près de Jessie, la photo dans la main. « J'ai trouvé ça, dit-elle. » Il ne bougea pas. Elle était jeune. Trop jeune pour porter ce fardeau. Rosalie le contempla longuement, elle vit la douleur que les années n'avaient pas effacée. « Vous m'avez sauvé de la honte, murmura-t-elle. Alors que vous vivez avec la vôtre. » Il soupira. C'est plus facile de sauver quelqu'un d'autre que de se sauver soi-même. Elle resta là, sans parler. Et, pour la première fois, il ne s'écarta pas. Les jours suivants prirent un rythme apaisé. Rosalie dépoussiéra les rebords, recousit les chemises de Jessie, fit mijoter des repas qui embaumaient la maison. Jessie, lui, réparait les clôtures, reforçait la grange, montrait à Élie comment brosser la vieille jument. Il lui apprit même un sifflement pour rappeler le troupeau. Peu à peu, l'enfant, jadis timide, trottinait derrière lui comme une ombre joyeuse. Un après-midi, alors que Jessie sellait un cheval, la voix d'Élie retentit. « Péa, je peux t'aider » Le mot le figea. Rosalie sortit en courant, les joues en feu. « Je suis désolé. Il ne voulait pas. » Jessie leva la main. « Il peut m'appeler comme il veut. » Et il ébouriffa doucement les cheveux du garçon. Cette nuit-là, la maison parut plus chaude encore. Rosalie cousait à la lueur de la lampe, Jessie réparait une bride. Élie dormait, son ours contre lui. Un calme rare enveloppait tout. Soudain, Rosalie sursauta, l'aiguille avait piqué son doigt. « Mince !» Jessie se leva aussitôt, prit un linge propre. « Ce n'est rien, protesta-t-elle. Montre-moi. » Elle tendit la main. Ses doigts tremblaient. Les siens, rugueux,
la saisirent avec une douceur inattendue. Il nettoya la plaie dans l'eau tiède, déchira un morceau de sa propre chemise et banda la coupure avec soin. Un silence épais les enveloppa, chargé d'autre chose que la peur. Leurs regards se croisèrent. Les flammes craquaient, un hibou ululait dehors. Ce qui n'était qu'un mensonge prenait peu à peu la couleur d'une vérité qu'il n'osait nommer. Rosalie retira lentement sa main. « Merci, murmura-t-elle. » Jessie acquiesça, muet. Et le feu continua de brûler, témoin silencieux d'un cœur qui recommençait à battre. On dit que certaines vérités naissent dans le mensonge et que l'amour, parfois, choisit les pires moments pour se révéler. Cette nuit-là, le vent de Red Hollow ne portait plus la poussière du désert, mais la promesse d'un drame. Car quand les cieux s'ouvrirent et que la foudre déchira l'horizon, deux âmes brisées allaient comprendre qu'aucun serment, vrai ou faux, ne se renie face à la mort. Il revint s'asseoir à la table, sans remarquer le morceau de chemise manquant à sa manche. La nuit s'écoula dans un silence étrange, dense, où quelque chose de doux et de dangereux flottait entre eux. Les jours chauds du printemps s'installèrent sur Red Hollow comme un long soupir. Rosalie fredonnait en balayant le perron, tandis qu'Ellie jouait avec son cheval en bois. Au loin, la silhouette de Jessie se découpait sur le ciel doré, réparant la clôture du champ. Elle se surprenait à oublier que tout cela n'était qu'un mensonge. Mais les mensonges finissent toujours par blesser. Le premier signe fut le martèlement de sabots, trop nombreux pour n'appartenir qu'à un seul cheval. La poussière s'éleva sur le chemin. Miles Harper menait la troupe, costume impeccable, sourire aussi lisse que sa cruauté. À ses côtés, le shérif, un homme large, usé par les années et indifférent aux querelles des autres. Ils mirent pied à terre et s'approchèrent du perron. Rosalie Quinn, Jessie Landen, déclama Harper d'une voix de théâtre. Des fraudeurs. Le shérif leva son chapeau. On dit que vous trompez la ville avec un faux mariage pour échapper à une dette. Rosalie sentit le sang quitter son visage. Ellie s'accrocha à sa jupe. Avant qu'elle ne puisse répondre, Jessie apparut, venant de la grange, front humide de sueur. Elle n'a rien à dire, lança-t-il calmement. Nous avons été mariés devant un pasteur, à l'ouest. Le shérif plissa les yeux. Vous avez un certificat? Le pasteur est mort il y a 2 hivers, répondit Jessie. Mais ma parole vaut mieux que l'encre. Il s'avança, le ton de fer. Demandez à n'importe qui à Cheyenne. Les Landen tiennent toujours leur parole. Le shérif hésita. Il se souvenait du père de Jessie dur, mais juste. À moins que vous ayez des preuves du contraire, dit-il à Harper, laissez-les tranquilles. Le marchand pâlit, la rage dans les yeux. Ce n'est pas fini, cracha-t-il avant de tourner bride. Quand la poussière retomba, Rosalie posa une main sur son cœur. Il venait de mentir encore pour elle. Plus tard, après avoir couché Ellie, elle le trouva à la table, aiguisant calmement un couteau. Pourquoi avez-vous fait ça? Pourquoi mentir encore? Il posa la lame, leva les yeux vers elle. Parce que je le pensais. Quoi donc? Ce que j'ai dit, la première fois. Quand tu m'as demandé d'être ton mari, au début, je croyais que ce serait un rôle. Mais depuis ce soir-là, ça ne ressemble plus à un jeu. Rosalie sentit sa gorge se serrer. Jessie baissa les yeux. J'ai fui la honte pendant trop longtemps. Avec toi, c'est différent. Tu me donnes envie de rester. Un souffle chaud lui monta au cœur, lent, dangereux, merveilleux. Elle posa sa main sur la sienne. Plus besoin de mots. Cette nuit-là, le mensonge devint vérité, pas celle qu'on écrit, mais celle qu'on ressent. L'après-midi suivant, le ciel s'assombrit. Une tempête s'annonçait, plus violente que tout ce que Red Hollow avait connu depuis des années. Le vent se leva, soulevant la poussière en tourbillon, les arbres pliaient, gémissant. Puis vint la pluie lourde, battante, implacable. Rosalie préparait le ragoût quand un craquement sinistre fendit l'air. Pas un tonnerre, mais du bois brisé. Elle accourut à la fenêtre, la clôture de l'enclos venait de céder. Les chevaux affolés ruaient, frappant les portes. Jessie était déjà dehors, trempée, essayant de les calmer. « Reste avec Ellie !» cria-t-il avant de disparaître dans le déluge. Mais Rosalie ne put obéir. À travers la pluie, elle le vit glisser, retenir un poulain affolé, puis tomber lourdement. Elle attrapa le manteau d'Ellie, serra son fils contre elle, et courut. Le vent la giflait, la boue s'accrochait à ses bottes. Ellie, trempée, suivait sans un cri. Jamais Rosalie n'avait eu si peur, ni été si fière. Au bout de l'enclos, Jessie gisait à terre, le souffle court. Le portail s'était effondré sur lui. Elle se jeta à genoux. « Jessie !»« Ce n'est rien, gronda-t-il entre ses dents. « Une côte, peut-être. Tu n'es pas rien. »
Elle passa ses bras sous les siens, tentant de le relever. On doit rentrer, maintenant. Derrière eux, Ellie rassemblait bravement les sacs de grains dispersés. La pluie se mêlait à ses larmes. Jessie voulut parler. Tu n'as pas... Mais Rosalie le coupa, la voix brisée. Tu peux cesser de me sauver, maintenant. Elle le serra plus fort. Laisse-moi te sauver, toi. Et, dans la tempête hurlante, leurs destins s'enlacèrent pour de bon comme deux âmes qui avaient cessé de fuir. Les tempêtes emportent les toits, les clôtures et les récoltes, mais parfois, elles laissent derrière elles ce que les années n'ont jamais su donner, une seconde chance. Quand Rosalie serra Jessie dans ses bras au milieu de la pluie battante, elle sut que ce moment déciderait de tout. Ni Dieu, ni la honte, ni les murmures de Red Hollow ne pouvaient effacer ce qu'il venait de sauver, la vie d'un homme et peut-être, la sienne aussi. Jessie leva les yeux vers elle, la douleur dans le regard, mais autre chose s'y mêlait, une tendresse nue, sans défense. Il prit sa main, la serra avec une force inattendue. Sa peau était glacée, ses doigts tremblaient, pourtant sa voix resta calme. « Tu m'as déjà sauvé. » L'éclair illumina leur visage. Le tonnerre roula comme une guerre lointaine. Rosalie ne pensa plus à rien. Elle l'aida à se redresser, soutenant son poids tant bien que mal. Ensemble, chancelants, trempés jusqu'aux os, ils regagnèrent la cabane. Ellie courut devant pour ouvrir la porte, les yeux agrandis par la peur et la détermination. Ils s'effondrèrent juste à l'intérieur, le feu encore vif projetant des ombres sur les murs. Rosalie s'agenouilla près de Jessie, écarta ses cheveux mouillés, pressa un linge sur son flanc meurtri. Il ferma les yeux un instant, puis les rouvrit en sentant sa main dans la sienne. « Je n'ai rien demandé de tout ça, murmura-t-il. « Moi non plus, répondit-elle doucement. Mais peut-être que c'est la vie qui nous a trouvés. » Dehors, la tempête hurlait. À l'intérieur, il n'y avait plus de rôle à jouer, seulement deux êtres épuisés, accrochés l'un à l'autre comme à un abri. Les jours suivants, Red Hollow pansait ses plaies. Les clôtures brisées, la boue dans les rues, les champs noyés, mais le souvenir le plus fort fut celui du couple qui avait tenu tête à la tempête. Les voisins, d'abord silencieux, commencèrent à changer. Ceux qui autrefois traversaient la rue pour éviter Rosalie lui adressaient désormais un signe de tête. Les femmes déposaient des pots de confiture et demandaient des nouvelles de Jessie. Même le pasteur, qui jadis prêchait contre le scandale, leur offrit un sourire discret sur le parvis de l'église. Le mensonge qu'ils avaient raconté à la ville n'avait plus besoin d'être défendu. Il s'était transformé, forgé non par des mots, mais par des gestes, un regard, une main tendue, un silence partagé au coin du feu. Ellie, lui, ne doutait plus. Il glissait naturellement sa petite main dans celle de Jessie, comme si cela avait toujours été ainsi. Un matin d'automne, ils entreprirent de réparer la clôture. Le bois sentait la sève fraîche, le soleil réchauffait doucement leurs épaules. Rosalie mesurait les planches, sciait, clouait, sûre de ses gestes. Jessie plantait les poteaux, le marteau battant la mesure d'un futur solide. Ellie courait entre eux avec des clous dans les poches, fière d'aider. Ce n'était pas facile, mais c'était juste. Et, pour la première fois depuis longtemps, le travail ne pesait pas. Lorsque le dernier madrier fut posé, Jessie s'appuya contre un poteau et regarda la prairie s'étendre devant lui. Le vent soulevait sa chemise, et le ciel paraissait plus vaste que jamais. Rosalie, non loin, attachait ses cheveux. Elle leva les yeux, lui sourit un sourire tranquille, certain. Il sentit alors quelque chose changer en lui, pas comme une brûlure, mais comme une racine qui s'enfonce. Le soir venu, le soleil couchant baignait le porche d'une lumière rose et dorée. Jessie disparut un instant dans la grange. Rosalie, assise sur les marches, regardait Ellie courir après un criquet, son rire clair fendait l'air du soir. Quand Jessie revint, il tenait une petite boîte en bois. Il s'assit près d'elle, le chant des grillons montant autour d'eux. Sans un mot, il ouvrit la boîte. À l'intérieur, une bague. Simple. En argent, façonnée à la main, un peu usée, mais pleine de sens. « J'avais promis d'être ton mari pour une nuit », dit-il d'une voix presque perdue dans le vent. Il la regarda droit dans les yeux. « Je crois que j'ai menti. » Rosalie resta muette. Ses yeux brillaient, pleins de peur et d'espoir mêlés. Les larmes débordèrent avant qu'elle ne puisse parler. Alors, elle hocha simplement la tête. Jessie prit sa main, glissa la bague à son doigt. Elle y trouva naturellement sa place, comme si elle l'attendait depuis toujours. Ellie, depuis la porte, observait la scène. Il accourut pieds nus, attrapa leurs mains dans les siennes. « Alors, on est une famille maintenant ?» Jessie se pencha, serra l'enfant contre lui. « On l'a toujours été. » Ils restèrent ainsi, enlacés dans la lumière du crépuscule, jusqu'à ce que les premières étoiles percent le ciel.
Le feu crépitait doucement à l'intérieur. Dehors, la terre s'étendait à perte de vue non plus comme la propriété d'un homme, mais comme le foyer d'une famille née d'un mensonge devenu vérité. Et, à partir de ce soir-là, il n'y eut plus d'adieu. Seulement des matins remplis de lumière, des soirées pleines de rires, et un amour qui avait commencé non par un serment, mais par un simple murmure.